Solas agus Solas áling na gréine tan Council ag tacla seach an Dave Lína sin tús úntaach ar fad. We're not tún go fóiltar cúlagus Carachúlín agus fithe in spátas man tacla seach an Council ag taistal agus tá sé ar an trasná sin so here Dulty Murphy smachta go háling an son ag Murphy agus found rathair shoot ag get ar squealing sé leis a Council an mótíir an son ag Kyle chuinnig Cushman óg misnúil an son a teachtamach agus ag get ar an pass good ar an Ash Desh an son ag Ross Deegan sin Sarcúlín ag Laois Rúthar Mahanson Chuirteach ag Ed Lahaf Council tóiste go maithe seo níos fearr ó Laois Deisir scór dá chud Chainnigh agus an Council troisteach go snasta ag Ger Quinlan ó numar scáil chéile an brise ag deire ag Kyle Chainnigh agus an Council troisteach agus tá sé Haran trasnáin ag tacla seach Justin Duggan pass to go siar Deisir scór tá sé siar le Carnog agus tá an cúil ag Laois Smachta go háling a sig ag Rory Glynn Fiochan sin áirde bhí last second an ton can súlach an áirde Ballior sin Kyle Chainnigh Deis scóráil an ton ón Ling well sin Sarcúlín an ton Smach Ian Tarrington son Neil Murphy le Shella Fiochan sin áirde an Council troisteach Sarcúlín an ton ag Imirtán ag Clishton son Deis ag Michael Brennan Sir Iirecht an son ag Michael Brennan Céad cúna sé nómas a tarna le níor bhealtar Cúlín amháin Chainnigh Trisach nómad agus trucha ach an isis tá Kyle Chainnigh ar a sábhín so seach an láid an son Kyle Chainnigh in a maestri Péir of Dorton Banna Shore Mark Dowling Logan Risha tá sé tréis é brú Caunella taptaisteach ón Dave Lína tá na scórna ga Darren Grev beidir seachta cúfáin ged an Shellifs tarna le go dtí Kyle Chainnigh deis scórála eile éas gan son Bor agus seacht Grave agus fithe búid an Countdown an gábhíl agus a fithe dó deis scórála eile an son Illingéir agus cumé sin Sarfís nó tréis bu maithir le Garmin an tacla seachta Vidir omíoch go dtí dathadú nómar de mar sin Níag sin Kyle Chainnigh ina maist Bearna de Carachúlín déag eatra tá sé críicnan support Laoise sé Cúlín agus fithe Kyle Chainnigh Cúl agus Négúlín ag Laois